Kardom don marli. Pini live kevangji athe abangke, Karbi Anglong along Karbi content lapen pherangke atum mate media house atum angbong laso kachipho alam ke abang aphi-ong the-ong, aphi-ong ardu-ong asonsi mandetlo. Parnisi pen abangke inut content creator lapen pherangke atum pu kachipho jongjong bonpo amatsi neli ta lamthe kechipi un-edetlo he. Langdun ding asonsi mandetlo. Seta non kethek thulong abangke alam abang aphi-ong arlu-ong, aphi-ong arlu-ong amatsi non abangke ha hem rit anta lethu-et lapu-ansi manthudetlo. Amatsi neli ta mathalo. Lapuson alam ke along abangke dodunjoi mate methang jongjung alam, keme kechok alam thangta ningjedunde pulo tangte, chokchedetji pusi neli matha. Amatsi pini abangke neli toklo ajahak, Facebook along, neli timeline alongsi neli tok pemesi daksi paklang pulo seta alamthe dothupik amat ketok pulo tangte dingpikji. Anke non along ke, la ili ketoktang apot abangke monit atum kelang aning chepaningding un-e. Amatsi la alam abangke arju un-e bonpo amatsi neli live si vangronglo lasi dak. Lapensi neli jasemet neli ning arlo alam, ba neli kamatha alam abangke neli ningjedetpo. Lasi lake komatne aphan aning pa-oi nang, komatne aphan neli putot reji puson aphan kalilo, muthe alam abang ingsam, pangsam thekji ma pu aphansi neli kevanglo. Lasi kechengsi alam abangke lapulo, la nelisi arjulonglo ma inut abang tok-un-det tha, neli jongsi nelisi arjulonglo pulo tangte inut abang tok-un-det tha, arjulonglo pu. Kechengsi alam neli pu angtung abangke, laso alam ke nangkecheng abangke Karbi content ahemphu lo, Hanse Sangho. Hanse Sangho abang, jasemet alangli isi a-video selamlo. Lapen video along alangli kaningje ateng pulo tangte, alangliphan Facebook a-Messenger along komatne inut banghini apherangke mate a-reporter atum alangli content aphuthak, alangli video aphuthak kopine kaningjedun dokok pusi alangli ahin pen ningduk chepaklanglo, matangte aning kejangje chepaklanglo. Chok hala abangke alangli ning kejangje, ning kangsamse kechepaklang abangke lake ilitum thangta kipudunji mate kaningjedunji athai ke lake avelo. Setame dak kaningjedun meme alam ethe theni abang dokoklo. Nanglitum ta lake arjulongpo. Dak neli alangli kaningje alamsi pu, non neli ningjeponpo. Karbi Anglong a-media, de Karbi Anglong a-media amonit atum aphan ne inut aphan ta respect pipe. Inut aphan ta ne respect pipe pusi pu. Lahai kacharli ko-ansi do ma bima lahai alam ta alangli phurlo. Lapen inut aphan ta respect pipe pu abangke, alamthe abangke le dam abang lasonlo ho. La pherangke kedo-an, media kedo-an angbong pen dak bang suri lone, pharo lone, mate ko-an tong dolo ne, halaso angbong pen ke inut aphan ta alangli ke man pi ingtungtedetlo mate pipedetlo pu abangsi alangli chepaklangdetlo. Anke alamthe kaningje ta ilitum Karbi atum ke nangli neli pu ke chipuvek nang ilitum. Si media atum aphan nangtum pu anta alangli pudetlo. Alamthe abang nangtum pu anta lapu-an alamthe kangtang ta pudetlo. Lasi la abangke alangli sita, ilitum sita jok sita la abang charli nang, ilitum Karbi atum ke anu kaprek aphan ke, kur kaprek atum ta doji, alanglitum aphan abangke ilitum ke nang, nang pu abangke pu ne dei he. Si la abangke aso alam ta charlipon nangpo. Sita inut aphan ta respect pipe pu abangke lake arju ailo lake. Neli la pherangke mate journalist media house along kedo atum anke anuttin si chok lap pu abang neli pupe. Akechokche ta dolo, lapen akechok atum ta dolo. Isi asong along ta anuttin amat heno laple, lapen anuttin amat ke me laple. Lapen isi akhei along ta anuttin ke me laple, lapen anuttin ke heno laple. Labang ilitum ajahak alam ning chibisi me he. Kedamtang Karbi Anglong alo ilitum Kangthilangso alam kita pholo, halaso ahut ilitum khei isi aphan nangton phrui ahut ke ilitum ta lasonsi chethakdunlo mati. Inut banghini ajoine kopi apotsi kadokave khei isi aphan nangton phruilo. Jo lason dodo mati. Lasi non ta dak neli phurdam nangkoklo he. Media matangte pherangke atum angbong pen komatne inut banghini la Hanse sangho aphan chupudundet, chojongdundet ajoine pen alangli kadokave apherangke aphan arsi phrui, pu phrui, man pipe phrui abangke dak abang kelet ke dokoklo. Labangke ilitum alangli sitame labangke chepakengdet sitame pu phrui abangke chokche. Si neli puji pulo he. Lapen mo alangli pen kachepere ning alam abang neli ho aphisi vanpo, non adunthu alam abang neli pu thungthunglo. Neli kechengsi point abang pu-etlo. Media mate pherangke abutung along kedo-an aphan amutpi man pipe phrui, arsi phrui abangke lake chokche pusi neli pulo. Athe akechok atum ta dokok ke. Akechok atum kosonlo kacharsidun pulo laso alang ke. Laso alam dokoklo he. Si neli pudamlang. Media along akechokche atum ta do, labang neli ta ningjepo. Seta akechok atum ta do, lasi paphrangpo. Non akai si ilitum mobile phone, smartphone ke-ot kraichot. Non alom ke school kave, college kave, lapen tovar kave, ason ason abang non alom abangke anuttin amatsi ot krai apot ilitum theklonglo, chinilo non abangke. Seta ilitum mobile phone lapen laso smartphone ot-e aphrang aphrang komatlo ilitum aphan birta nangpipi ke. Non neli ake-ong pudamdetlo, Thekar tangho, Arleng Daily tangho. Lahai alongsi ilitum ke birta kelonglo mati. Sorkar along, dak council along pipi ma keklang keklangkle lahai kadokave abirta ta ilitum ke la birta alo alongsi ilitum klanglo. Non pudamlonang, Tipong Hanse mate thihek pen ke Tipi Hanse pu ta chethan thanlo. Alanglitum ason son ke Arleng Daily birta alo si toklo, haladak Karbi alam kosonsi ketok nangji ma kelang nangji ma pu ongdung a-Karbi atum ke laso birta alo kelang atum an ke Karbi alamthe kosonsi ketok kelang nangji ma ta dak pen ta kacharli. Inut banghini vet seta kacharli dolo mate ketok kelang ahin, Karbi alam pen ketok kelang ahin ke Karbi akhei aphan jerso vet seta la Arleng Daily, Thekar punon kaprek kaprek abirta alo atum sitame iliphan akerap ke dolo. Thangta akerap avepin pu itum pu un-e dei ke lake. Un-e. Non Tipi Hanse, Tipi Hanse akehai ke non ke abang avedetlo, ha arnam arni ke mantanglo. Seta alangli keklem tekang alam anta ilitum ke man pipe, respect pipe pu abang ilitum ningje un-e dei lake. Lasi, laso alamthe along neli kechengsi puji pu abangke, la non Ronbir Hanse akehailo, neli chetong longle pinlang. Neliphan jongsi chepare nang, chethan chepare nang pulo tangte neli puji pu abang lahelo ho. Ilitum mo mo seta kadokave aphan pu phrui abangke ilitum chere nangpo. Ake pupedet si melo lake. Lapen asap ilitum kachepabihek pen kedo kenangsot. Nelong la-an a-degree do, neli inut highly educated tangho, lason son son neli la-an kethek, la-an experience, nelong nangkephodunji aphan ke non ningkan kep ingkoi nanglang tangho, lason lahai abangke neli puji ke kethek ser atum, kere ser atum ke nehenlo kethek nai. Mate keplang kephi atum ta nehelo keplang nai puke chipupe. Lason ke chipupe. Pen chepabihek pen kedo abangke akenangsot lam pen la, mate lasi rat ke lason si aning kehang. Humility pusi pulo, areng kelok atum ke. Lasi labang ke kaiketa chepon krisi me. La humility mate kachepabihek pen kedo abangke lake akenangsotlo, mate la chepon krilo pulo tangte nahok le dam seta, monit atum pen ning kangsam abangke ilitum chodeng longpo. Lalo. Lapen Adunthu alam neli pu angtung abangke, isi hini a media atum non laso Karbi content lapen laso media atum angbong kachepho alam apot hala Karbi Recho along le damrok alam abang. Hala abangke neli ta ning oichetlo. Atheke lake Recho aphan karjudam nangji alam amatsi kali lake. Ko-an ne ilitum along kaprek kaprek alam dolang. Karjudam nangji kenangsot kenangsot alam, aron alam, ilitum jutang alam, pen kaprek kaprek alam dak Recho aphan arjudam non. Ronghang Rongbong alam, pen hako ko pen kosonsi chari chalon kevang ma lahai phurkimo alam, kadokave lahai arjudam non, lapen non det longri arlo kesung keboi alam lahai hui ta chingkidam tame. Seta non Karbi content lake song keklem abangphu ta kali. Inut content creator jongjong lo. Alangli methang jongjong pen kacheselam a-channel lo. Halaso pen non pu la media atum angbong kachepho alam, laso alam ke Recho aphan ke pati ponpedet si mema pu neli ke. Labang chiningrilo. Mo non phit abangke